Iyo kakantan ta ka. Ayun nga. Kakantan, kakalma. Astigman kang kandila. Kaso maturo siya. Hindi, maturo yan din. Mga yung Okay lang, An. ayos lang. Dahil Ako daw. Haluin ka. Ikaw mag-video. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Jam. Nice. Kaya nito tuloy. Okay. Udah, na tama na sa Ini. Nag-sparkle talaga yan. Yo? Oo. Dahil mo na. Takot naman to. Shisha boy! Wow! Happy birthday to you. Shisha boy! Happy birthday. Ayun. Ito sparkle yan. Happy birthday. Make a wish. Ano? Happy birthday. O, yung gayon yung ano, yung gayon. Sabi ko kung ano wish ko. Dahil, stay mo sana para matubad. yourself. Happy birthday. Magpikit ka na. Uy, hindi nga alam. Happy birthday. Hindi ko man na araw. Hindi ko na araw. Manakara ko ng tanay. O, dahil nang kitang